Parlamentu Nasionál ho Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, akompaña husi Prezidente APORTIL, Ester Oberin Ramelau, husi Portu Dili ba destinasaun Portu Belo Ataúro, ne'ebé ho kondisaun mínimu. Iha segunda-feira, loron 3 fulan Agostu, reprezentante Parlamentu Nasionál, Komisaun E, trata asuntu infraestrutura, deputada Irene Gonzaga, hafoin akompaña Ester Oberin Ramelau ba Portu Belo Ataúro, relata, maske iha tempu resesu, maibé hanesan reprezentante povu, fó nia tempu akompaña APORTIL, hodi haree diretamente kondisaun Portu Belo Ataúro, hodi akumula Oberin Ramelau. Sin, di'ak, hanesan ohin, ami husi Komisaun E, husi Parlamentu Nasionál, ami hetan konvite iha kinta, sesta nian, entaun ami detete sira fó-hatene ba ami, maske ami feriadu hela, hanesan sira hatene ami iha resesu nia laran, ami feriadu durante fulan 2 nia laran, maibé ohin ami koko tenta nafatin para ami na'in-tolu mai atu akompaña Prezidente APORTIL ne'ebé ke fó konvite ba ami. Ita haree katak ohin prosesu husi Dili mai to'o iha ne'e, rone la'o di'ak ho kapás, tanba rone boot e bele akumula ita-nia pasajeirus hamutuk ka se la sala, 300, 400 e tal, hanesan ne'e, maibé ohin rasik ita mai, ita haree katak ita hotu haree ho matan katak rone atu atraka, susar tebetebes, kleur, ita haree prosesu ne'e kleur tebetebes, ne'ebé hanesan ami husi Komisaun E, ami ohin ami mós haree ona, ami ko'alia ró laran, ami rasik hateten katak ami sei rekomenda ba iha governu, parte governu nian para atu haree took oinsá para atu halo hadi'a di'ak liután ita-nia portu ne'e, atu se bele hatama tan ba laran 50 metros, ou bele loke luan liután atu nune'e ró, ita-nia ró Oberin Ramelau mai karik, para karik labele hanesan ohin, labele atu akontese hanesan ohin, maibé ne'e bele mai para ho di'ak hanesan mós ró seluk ne'ebé ke mai para ho kondisaun ne'ebé ke di'ak, ho ami bele. Reprezentante povu ne'e sujere ba governu atu loke luan Portu Belo Ataúro, nune'e bainhira ró Oberin Ramelau bá atraka, labele hein kleur, nune'e mós hodi asegura operasionalizasaun ró husi Portu Dili ba Portu Belo Ataúro ho seguru. Iha fatin hanesan, Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Rui dos Santos, reforsa viajen ho ró Oberin Ramelau nu'udar asaun justifikasaun ba kapasidade Portu Belo nian hodi akumula atraka ró Oberin Ramelau, maibé hafoin ró Oberin Ramelau atraka iha Portu Belo Ataúro kloot, Portu Belo seidauk iha kapasidade boot atu atraka ró Oberin Ramelau, tanba ró Ramelau boot, kompleta ho AC, televizaun, hariis-fatin, sintina, akumula pasajeiru na'in 400 resin, tula karreta no motór. Entaun Portu Belo tenke boot no naruk atu akumula ró sira ho kapasidade hanesan. Aleinde ne'e, Prezidente APORTIL, José Oliveira Leão, relata, tuir loloos, koko ró Oberin Ramelau ba Portu Belo Ataúro remata tiha iha fulan hirak ba kotuk, mas tanba governu no instituisaun relevante sira okupadu, entaun foin realiza teste ró Oberin Ramelau ba Portu Belo Ataúro nian. Prezidente APORTIL subliña, tanba ne'e bolu reprezentante Parlamentu Nasionál, Komisáriu KAK, mai hodi haree nune'e bele halo relatóriu ba Ministériu Transporte Komunikasaun no Primeiru-Ministru atu bele haree prosesu kontinuasaun ba oin la'o oinsá. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post.